Allah akunena kuti, kodi mukuziwa zoti nthawi yawandikira? Ndipo Allah akunenanso kuti tsiku lachimalizo layandikira ndipo mwezi wagawikana pakati. Koma ngakhale mukukumbutsidwa choncho, inu mukukhala moyo wokanira komanso wamachimo. Reminders of the Quran. You and I, we live a life of disobedience, we live a life of sin. Ndipo Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anati tsiku lachimalizo silizafika kufikira pomwe mayi azabereke bwana wake. Ndipo hadithi iyi ikupezeka mu Muslim. Isn't this the case Kodi today? zinthu sizili choncho masiku anowa? You find the son Mukupeza of the chani daughter kuti mwana wa mamuna komanso wamkazi pomwe mayi yemwe anawanyamula m'mimba kwa miyezi 9, ndipo mwana ameneyi akabadwa ndipo akafika kokhwima nzeru, Asilamu afika pomatchula mayi wawo owabereka kuti agalu, kufikira pomafuna kuwamenya mayi awo owabereka. that they will call their own mother a dog to such an extent Mmenemo that they will ndikusimikizira try to za beat their own hadith, mother. kuyankhula kwa Mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Iye ndipo anati nthawi yachimaliziro sizafika kufikira kuphana ndi kuphana kuzapita patsogolo. Nkhani imeneyi ikupezeka mu hadithi ya Imam Bukhari. Kodi zimenezi ndi zomwe zikuchitika pano? Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anati tsiku lachimalizo silizafika mpaka ana chiwerengero chawo chitapita patsogolo. Hadithi imeneyi ili mu Tabrani. Kodi mmenemo si mmene zilili Will be pano? large in number. The hadith is in Tabrani. Isn't this the case today? He sallallahu Ndipo alayhi wasallam Mtumiki said sallallahu alaihi wasallam anati tsiku lachimaliziro silizafika kufikira kukhulupirira kuzakhale njira yopezera phindu. Kodi mmenemo si mmene zikuchitikira bwino? Ngati muja chimwene wanga adapangitsa lenti nyumba yake kwa munthu wina, ndipo anamukhulupirira munthu ameneyi, ndipo munthu uja anamuwuza mchimwene wanga kuti usamafike ku nyumba kwanga chifukwa akazanga amatchinga ku nkhope, tizikumana pamalo ena ake mbali ina. Ndipo mchimwene wanga anavomerezana ndi kugwirizana nazo zimenezi. So the brother agreed. And when the brother agreed, Ndipo pomwe time anagwirizana, passes, masiku months anapita, went by. miyezi inapita, nthawi inapita, pomwe ndalama za nyumba zimaperekedwa mu nthawi yake. Koma tsiku lina ndalama sizinafike, ndipo mchimwene wanga anayesesa mmene angathere kuti amupeze mkulu To amene get in contact with mkulu this guy. ameneyi sanapezekenso. Ndi mchimwene ameneyi anaganiza zopita ku nyumba yake, nyumba yomwe ankapakisamo rent. Ndipo atapita ku nyumba kwake, mukuziwa chomwe anapezako? Kuti nyumba yake inakhazikitsidwa kukhala nyumba yopangiramo zinthu, factory. Kusimikizira mawu a Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu hadithi imeneyi ikupezeka mu Tirmidhi. Iye sallallahu alaihi wasallam The hadith anati of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, the hadith is in Tirmizi. He sallallahu alayhi wasallam said, tsiku lachimalizo silikufika kufikira pomwe zivomerezi zizachuluke kwambiri pa dziko. Nkhani imeneyi ikupezeka mu hadithi za Imam Bukhari. Ndipo iye sallallahu alaihi wasallam adati tsiku lachimaliziro silizafika mpaka pamene amayi woyimba ndi kuvina mayimbidwe azida zizawonjezekere pa dziko lino, ndipo zidzakhala zotchuka kwambiri pa dziko lino. Hadithi iyi ili mu Tirmidhi. Koma ndithu mmene si mmene zinthu zilili masiku alero lino. Ndipo iye Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anati tsiku lachimalizo silingafike mpaka pomwe anthu azakanire mahadithi, zoyankhula za Mtumiki sallallahu alaihi wasallam, koma azangosatira Quran. Kodi mmene si mmene zilili tsiku lalero lino? Chifukwa mukakumana ndi azichimwene omwe amangotsatira Quran ndipo amati iwo sakhulupirira hadithi chifukwa kulibe chinthu chotchedwa hadithi, ndipo iwo ukawawuza kuti azipemphera swala, iwo amati ndisimikizireni nkhani zimenezi zalembedwa mu buku lanji, kapena zili m'buku lolemekezeka la Qur'ani? Pomwe akunena kuti muzipemphera swala ndi mmene swala mukuyenera kupempherera, ziwani kuti swala mu Qur'ani yolemekezeka ikufanizidwa ndi kukwera kwa horse. Ife sitikukhulupirira za swala ndipo sitingapemphere swala, swala yomwe Allah wayifotokozera koposera ka 76. Azichimwene amenewa akuti ife sitikukhulupirira zomwe zalembedwa mu Qur'an zokhuza mapemphero a swalazi, izi zomwezi tikuti mpikisano okwera hosi. Ndipo iye Mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam adati tsiku la chimaliziro silingafike. Kufikira pomwe muzaone anthu adasiya kulemekeza makolo, monena kuti makolo sanayambe asalemekezedwepo mwa mtundu woteremu. Ngakhale zinthu zili moteremu, kukumbusidwa kuphatikizapo zizindikiro zing'onozing'ono, inu ndi ine tikukhalabe moyo wokanira, moyo wa machimo. In spite of these minor signs, you and I, we still live a life of disobedience, we live a life of sin. And when the people are pomwe told anthu akuwuzidwa kuti mulape nthawi isanathe, amapanga nthabwala pa nkhanizi. Iye mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam anati tsiku lachimalizo silingafike pomwe zinthu zoledzeresa zizawonjezekere. Kodi mmenemu si mmene zili masiku ano? until intoxication will be on the increase. Isn't this the case today? Kukumbusana kumene kwapafupipafupi, koma ife tikukhalabe moyo wa makani okanira. Iye mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam anati pakazabwera zizindikiro zing'onozing'ono zotsatira zake kuzabwerano zisonyezo zikuluzikulu, ndipo pambuyo pa zizindikiro zazikulu pamenepo tsopano tsiku lizafika. Ndipo ndikufunsa inu kuti mukuziwa kuti tsiku silizafika pomwe mwana azafuna kudula mutu wa bambo ake? Ndiye ndifunse inu kuti tsiku silizafika pomwe wana awiri achikazi azatenge anawo achisilamu ndithu ndikupita nawo kumalo azisangalale omwe mowa. She will take her daughters Muslims. She will take her daughters clubbing. Ndipo akazafunsidwa kuti mwamuna wako ali kuti, ndipo iwo azayankha kuti ku ntchito yawo yoyendesa mataxi. And she will reply by saying that he is on a taxi job. I ask, did you know a day will come? Ndifunse kuti mukudziwa tsiku lachimalizo silingafike kufikira pomwe mwana wa zaka 11 azabwere pa khomo ndi kuzagwira azichemwali ake awiri achichepere, ndipo azati ndi zomwe ndaphunzira ku sukulu. And he will say, I've learned this in school. Ndipo ndifunse kuti kodi mukudziwa kuti tsiku lachimalizo pomwe tizakhale ndi imamu yemwe azakhale wamathanyula, ndipo mbuyo mwawo azakhale anzawo amathanyula omwe azizapemphera ndipo azizaona ngati pa zimenezi palibe vuto. Ndipo ndikufunseni kuti mukudziwa tsiku silizafika pomwe bambo ndi mwana wawo wamkazi azizaonera kanema yemwe mkati mwake muli nkhani zolaula, ndipo pakutha pa nthawi azapanga zachiwerewere mwa iwo. Ndikufunseni kuti mukudziwa kuti tsiku silizafika pomwe asilamu azauzidwe kuti azagwire buku lolemekezeka la Qur'ani mkati mwa tauni, ndipo azati azichimwenanga komanso anzanga akundiona, musandiuze kuti ndigwire Qur'ani, andisekako, komanso asikana andiseka. The girls are gonna laugh at me. And when he's told, amauzidwa kuti ika mchikwama mwako, ndipo azati sindingatenge chiopsezo chifukwa anthu akundiona. Ndipo mmodzi mwa mabrothers azichimwenanga atenga Qur'an imeneyi omwe ndi mawu a Allah ndi kuyika mchikwama mwake ndi kumpasira, ndipo iye anati, mchimwene usandipase ine zimenezi, mpase mzangayo. Anena. Ndipo ndifunse kuti munkalingalira kuti masiku ngati amenewa angafike? Ndipo iye mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam anati nthawi izafika pomwe anthu azapange machimo, ndipo kenako nkhope zawo zidzasintha ngati anyani komanso nkhumba. The people will be committing sin. And all of a sudden, ndipo mphepo yomweyo yomwe inawononga anthu a Lot, mphepo yomweyonso izafika ndipo izawononganso anthu amenewa. Mafunde omwewo azawononga anthu amenewa, mphepo yomweyonso izawononga amenewa, yomweyonso inawononga mtundu wa Ad, mphepo yomweyo izafika kuzawononga anthu amenewa. The same winds that destroyed the people of Ad, the same winds will come and will destroy these people. And the earth will be open. Dziko lizatsekuka ndipo lizawatenga kuwapitisa pansi kumanzere komanso kumanja pa tsiku limeneli lachimalizo lachiweruzo. Tsiku lachimalizo lili pafupi, koma ngakhale zili choncho timazitenga mwachibwana. We brush it under the table. He sallallahu alayhi wasallam said, mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam anati kwa zaka 40 kuzakhala kopanda imani, kaya ndi ku Madina, kaya ndi ku Sham, kaya ndi ku Bosnia, kaya ndi ku Chechnya, kaya ndi ku Afghanistan, kaya ndi ku Pakistan, kuzakhala kopanda imani. Whether it's in Pakistan, there will be no iman. Ndipo mwadzidzidzi tsiku lachisanu mtumiki sallallahu alaihi anati tsiku lizafika ndipo lizakhala lachisanu. Ndipo iye sallallahu alaihi wasallam anati tsiku lizafika ndipo lizakhala mwadzidzidzi, ndipo inu Simudzazindikira kalikonse. That the hour will come all of a sudden. Iye mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam anati musazapange kalikonse tsiku likazafika. That before a transaction takes place, the hour will come.